Iqnan jaceuq lof-aer nawmaf yawqha nae khoertav khawf Aqda Miqyaer guiqlanq bif luf. Khoerceq teumaf Jarlif tiqdeuv geur nae ghaq yurgeuf kar-eu. Yorhaq yawhuiq 14, Yorhaq yawhuiq 14, Yorhaq yawhuiq 14 yawzaq 1 nae 6 lafkhoer aqduimaf ghaq yurgeuf ma lawr, aqduimaf geur nae ghaq yurgeuf kar-eu. Yawzaq lafkhoer jawr bawdzaq nga laer ngeur nar, nawmaf nuima lafkhoer taqnoeq shaq taqnoeq zanq. Miqyaer-anr jan-awq, ngaq-anr khawf jan-awq. Ngaq Da-euq nymr-anr jawrkhar zaganq mae. Jawrkhar maqza lawnmr-aq, maqza laer ngar nawmaf-anr aernaeq taef-a. Ngaq-anr ghofler-awr nawmaf-euq gharduq jawryar lavsav le ma. Ngaq-anr ghofler-awr nawmaf-euq gharduq jawryar lavsav ghaq nar, nawmaf khawf ngar jawrgar jawrnya ni, ngar tiqpov parya kale-awr, nawmaf-anr sheuqkhof le ma. Ngar le-eu garma nawmaf siqnya mae laer aernaeq-euq mae. Tormav aer-eu, Sanqpaq-or, nawr aqgar le-eu ngamaf maqsiq. Ngamaf garma aqjox-aer siqnya-eu laer aqyawf-anr aernaeq-euq mae. Yeqsur aer-eu, Ngar garma ma. Yawtsaq yawdawr jeq hawr-eu saflar daef-eu jeq khawf ngeur ma. Ngaq-anr maqghoe tsawrhaq tiq ghaq-iq Aqda Miqyaer jawrgar maqle keuv nya-a. Jarlif dawqkawq baqdanae yawqghaq nav khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq bif luf. Jarlif-anr jawr bawdzaq nga ngeur nar, jan-awq jeq, jan-awq. Mq khoertav Aqda-euq nymr-anr, mq khoertav Aqda Miqyaer-euq nymr-anr jawrkhar zaganq mae jeq. Haleluya! Mq khoertav Aqda Miqyaer-euq nymr-anr aqduimaf gharduq jawrkhar zaganq mae. Aqmeq. Jawrkhar maqza lawnmr-aq maqza laer ngar nawmaf-anr tirma aernaeq ma laer aer mae lawr, Yeqsur Kali. Aqdui-euq gharduq jawryar jav ganq-eu baqdanae, jawrkhar zaganq-eu baqdanae, aqdui jawr-eu gharduq mq khoertav le-awr nae jawrzar lavsav ler ma. Aqkaq gar jawryar lavsav ler ma laer aertaq taef ma. Ma-euq gar, aqdui jawr-eu gharduq aqkar lavsav ler-a. Aqyawf aqyawf aqkar, nawpyaq-euq tiqkar, heughaq tiqkar, khoerghaq tiqkar, heughaq tiqkar laer lavsav ler-a jeq, Yeqsur Kali. Neqsiq aqkar mya laer aer-eu mae lawr. Aqkar lavsav ler-a jeq jawrduq. Jawryar kuvlawv deuq lavsav ler-a jeq. Jawryar kuvlawv deuq aqkar deuq lavsav ghaq nar, ngar tiqpov parya le-awr nae, nawmaf khawf ngaq naeq-aer jawrnya ni, ngar nawmaf-anr par shaqkhof laf le ma laer aertaq-euq mae. Haleluya! Yeqsur nae lavsav-euq jawryar bae jawrmawf mir-a lor. Yawkhav mqjawr ler mawf-eu nga. Yeqsur Kali nae lavsav-euq jawryar, Yeqsur Kali nae lavsav-euq aqkar, muiqdui dui-eu khaqlo shaer nae janr taq-euq, muiqdui dui-eu shuir nae janr taq-euq. Heugar mirtsaq khoertav jav-eu shuir-aq, mq khoertav jav-eu shuir nae maqdur-a. Mirtsaq khoertav jav-eu shuir-aq pyawq hawlof maqmawr lar. Mq khoertav jav-eu shuir-aq pyawq hawlof-aer mawrlar-eu mae. Nawr saqnaq aqgar nav-eu, nawr hawqsiq aqgar laef-eu, nawr marbyawf aqgar byawf-eu dawrtawv mawrlar-eu mae lawr. Teumirnae muiqdui dui-eu soeqsiq laer kur-eu shuir nae janr taq-euq mae. Khoergawr jawrler mawf nar, Yeqsur Kali aer-eu, jan-awq. Aqsur ghaq ya jan la? Maqsiq nya-eu baqdanae tiqdeuq jawr-aer nga. Awr, jawryar lavsav ler laer nawr aqjox le ngamaf-anr maqsiq nya laer aer mae lawr. Ngamaf nawr maqmaeq naeq nar ngamaf aqjox siqnya-eu laer aer mae lawr. Garma heu kanr aqjox ya pov la laer, aqgeu kanr nae ya can la laer, heupav pav kaq laer le kanr nae la, aqlaeq nyiq bawr ir-eu kanr nae la laer, awr, Yeqsur Kali-anr bae narhaq-eu mae lawr. Cawq maqsiq nya. Khoerlof durni aqduimaf nymq-mr jir mq khoertav le-eu garma maqsiq nya ghawqmya maqjawr-a laf. Jawr mae lawr. Mq khoertav le-eu garma paqjeq-a jeq. Yeqsur aer-eu, Ngar garma ma. Yawtsaq yawdawr hawr-eu saflar daef-eu jeq khawf ngeur ma laer aertaq mae. Ngaq-anr maqghoe nar tsawrhaq tiq ghaq Aqda Miqyaer jawr-anr maqle keuv nya. Aqda Miqyaer-euq nymr-anr Yeqsur Kali nae lavsav-euq aqkar deuq-anr, Yeqsur nae lavsav taq-euq uvlawr deuq-anr jawrler mawf nar, Yeqsur Kali-anr jan-awr nae hageuf mae. Yeqsur Kali-anr jan-awr nae hageuf-eu nae maqngeur nar, Miqyaer-euq zaq maqpyeuf lar nya. Miqyaer-euq zaq pyeuflar ghaq-awr, Miqyaer-euq nymrkhanq lafkhoer daef-eu jalar lafkhoer, nawq-euq tsawrmyanr, ngaq-euq tsawrmyanr maqbof-anr-ir keuvni, Aqda Miqyaer jawrgar maqya jawrler-a. Iqnan mirtsaq khoertav Kalizaq ghawqmya jawr mae. Yeqsur-anr Sanqpaq-awr Sanqpaq-awr laer kur ghawqmya jawr mae. Miqyaer gar mr ma laer pi taq ghawqmya jawr mae. Aerkhawf daef-eu jalar lafkhoer maqanr baqdanae Miqyaer mirkhanq-anr maqya jawrler-a. Teumirnae aqduimaf Miqyaer-euq mirkhanq-anr Yeqsur Kali nae lavsav-euq jawryar-anr jawrler mawf nar, ir, Miqyaer-euq zaq ya pyeuf mae. Nyiq, Miqyaer-euq nymrkhanq yaq ya pyeuf mae. Smr, Miqyaer-euq iqtanq sur sanqnymr lafkhoer, Miqyaer-euq nymrkhanq yaq-euq jalar lafkhoer ya anr ler-eu mae. Heugar maqler anr ler-eu deuq-aq, tiqghaq-iq maqjawr nya. Ngaq pyaq nymr-anr jir Ngaq-euq teulof siq-aer lafkhoer maqanr deuq-anr maqjawr nya. Nyiq shir nawq-aer jir, aqyawf-euq iqteulof siq-aer maqanr deuq aqyawf-euq zaq meuq nga. Aqnyir byav jir aqyawf-euq iqteulof siq-anr jalar maqanr deuq aqyawf-euq zaq meuq nga. Khoerlof durni, Aqda Miqyaer-euq nymrkhanq lafkhoer jalar maqanr deuq Aqda Miqyaer-euq zaq meuq nga. Teumirnae, mq khoertav Yeqsur Kali nae lavsav-euq nymr-anr, mq khoertav Aqda Miqyaer-euq nymr-anr jawrler mawf nar, Miqyaer-euq jalar lafkhoer anrler nya-eu nirlar tiq hmq jav mae. Ngaq maeqnan keuv cawq. Aerkhawf, aqyawf-anr khar hageuf-eu tsawrhaq, aqyawf-anr kharjan-eu tsawrhaq dawqtawvluf, aqyawf-euq baoq baqdanae Miqyaer-euq zaq pyeuflar-eu mae. Aqnyir deuq, Yeqsur Kali-anr jan-awr nae Yeqsur Kali-anr khar hageuf-eu tsawrhaq, Yeqsur Kali-euq baoq baqdanae Miqyaer-euq zaq pyeuflar mae. Teumirnae iqnan gar jawr-eu iqnyir yawqghaq navluf, Yeqsur Kali-anr nuima lafkhoer keuvni jan-awr nae hageuf taq-awr Miqyaer-euq zaq pyeuf-eu, Miqyaer-euq nymrkhanq lafkhoer jalar ur-eu aqyuif nyir tiq ghaq sair tiq ghaq pyeufluf-ur laer, iqnan muiq-eu aryamq lafkhoer Miqyaer dawqkawq ghoe-awr, heulof-aer ghaq yurgeuf ma. Yawqha nav khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq bifluf-ur. Aqmeq.